الحمد لله. الحمد لله الذي شرف الأنام بصاحب المقام الأعلى، وكمل السعود بأكرم المولد الحوى والشرف والفضل. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، لا نبي بعده، أما بعد. Samo kito hormati guru-guru kito nan berhadir. Selanjutnyo, Bapak Wali Nagari, Bapak Wali Jorong, Kapalo Mudo, urang tuo, pusako, dan sumando. Sataruihnyo yang menghormati Bapak dan Ibu, mandeh-mandeh, induak-induak dunsanak, umumnyo yang hadir di masjid malam kini, baiak yang barado di lua, ataupun yang barado di dalam, ataupun nan di rantau samo sakali, nan di Jakarta, nan di Medan, nan di Pakanbaru, di Dumai, Sungai Rumbai, di mano sajo urang-urang atau urang-urang Guguak barado. Ambo yakin, melalui YouTube, melalui Facebook, beliau akan tahu bahwa malam kini kito di masajik Kota Amalan. Masajik apo namo, Mak? Tonyok. Masajik Tonyok. Oh, siko anjiang di Tonyok tu, yo? Di kampuang ambo, di kampuang, kalau Suranjo, iyo. Nah, itu di Tonyok, anjiang di Tonyok, dah parah. Itu tu jadi dia. Kampuang Tonyok, Mak. Jadi, di mano sajo dunsanak Tonyok atau kampuang Tonyok atau nagari Guguak Lurah Amparu ko, di ma jo barado kami sapo malam kini, bahwa awak malam kini maadokan peringatan atau mambaco sejarah kelahiran Rasulullah dalam rangka mamuliakan Nabi dan mengharapkan syafaat Nabi besar Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Syukur, salawat, penghormatan, kito cukupkan sedemikian. Maingek jo manimbang, kalau ari lah manunjuakkan jam 22 lewat 2 minik. Pas bana, Ibu, ambo jadwal tadi sabananyo siko jam 9 sampai jam 10-an. Kironyo ambo tibo siko jam 9, urang alun tibo di surau sado alah ai doh. Tapaso diundur gaji ceramah ambo jam 10 sampai jam 11. Lai talok mangaji lagi jam 10.30? Saparo je. Iyo, lamo na je. Lai talok doh mangaji lagi jam 10 lewat saparampek? Saparampek jam lewat sudah. Tu mambunuah lo, induak. Laki jam 12. Laki jam 11 talok. Laki jam 12 talok. Laki jam 1 talok. Jam 2 indak. Duo-duo aja je. Baik. Maulud Nabi itu dijadikan tigo perkara di kampuang awak. Nan partamo disongsong. Nan kaduo dikandurian. Nan katigo dianta. Baa mangko takah tumbanang ko, tando awak mamuliakan Nabi awak. Lai tadanga sadoik? Sinan tadanga dek? Di uni lai tadanga lu, ah? Sapakai awak ndak usah pakai mic lai, eh? Apo ndak ancak pakai mic ko tadanga dek urang-urang? Ah, kalau asli suaro ancak lai. Ancak sapakai awak lu, Mak. Beko tu ungku ko ndak mau pakai mic dia doh. Kalau awak sapakai tu. Jadi, kalau di awal disongsong, carito itu je tu je tu. Maulid Nabi, ceramah lahia Nabi, yo. Di kandurian atau di padikian dek awak, nan di dikian tu juo sejarah Nabi jo. Dianta kini dengan bacaramah, nan dibaco juo sejarah Nabi jo. Tujuan mukasuik apo ko? Tujuan ado duo. Yang partamo, supayo mandapekkan sapaat Nabi. Nan kaduo, supayo bisa mancontoh kahidupan Nabi. Dapek duo tu di awak beko, buliah pulang. Ha, pi yo bisuak bapasin lu, capek baliak. Beko tu lah pulang, lu ka rumah, bisuak dak dapek pasin, dak dapek manimo anu beko. Uang labai ah tadi kecek. Uang imam katik. Ah, awak masalah e tu, ibu ndak? Di Sumatera Barat, di kampuang awak ko je urang nan takuik bapasin. Kalau di Jawa, di Batam, di Medan lah aman urang ni, sababnyo lah bapasin. Awak urang Minang ko kan tamasuak agak hebat. Banyak masalah e awak. Setia manjalani, untuang manyudahi, kok, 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 kok. Kok mati, kok sakik, kok pingsan. Itu masalah e. Ah. Tu mangko kini diambek-ambek tu lai, agak tapaso tu, eh. Sabananyo ndak ado paralu diambek-ambek tu doh, kalau awak lai amuah. Awak kan ndak amuah. Iyo, tu nyo sapo, eh? Ambo di Jakarta, di Medan mangaji, patang ko, Ibu, bau bisuak ambo ka Jakarta juo, ndak ado diambek-ambek, taruih. Sinan urang lah bebas, kenapo urang lah 80% lah bapasin. Awak siko alun cukuik 70% Padang Pariaman ni doh. Tu mangko dikerahkan tantara jo polisi lai, supayo awak amuah. Tu baru kok amuah tu, kok ndak lawa doh. Baa ndak dapek kartu pasin. Itu kan sabananyo, kalau samo jo paja ketek awak namo tu. Samo jo masuakan ayam, pinteh-pinteh. Kalau seandainyo jak dulu bapasin je awak, ko lah aman je awak kini. Awak ndak amuah, ndak amuah lah, tu model tu jadi limo kali. Jadi, ko, awak ko apo-apo disuntiak tu ko, ambo jago ilmu ka awak, eh. Apo juo nan disuntiak, eh, ko atie lah, ko nan haram disuntiak baa ko. Tie lah, ka inyo ka doso je mah. Doso. Doso je. Misalnyo kini ko lah difatwakan dek MUI tu halal. Kiro nan haram je gia. Ndak badoso ka awak tu, no? Inyo doso je, kan inyo kicuah tu. Ah, jadi awak jan panik-panik bana. Wah, wah, ko mati, wah, ko ndak ado bapasin tu kan ka mati je, mah. Jadi kalau dak mau murah, dak mau kajinyo. Kalau iyo warga negara yang baik, patuhlah pemimpin awak. Lah aman awak. Nyo nan paniang ko nan was-was ko, kok kakok, kok kakok, kok kakok. Ah, jadi ko. Ah, bisuak 2022 mambayia sajuta, mati lah lai. Tapi ambo agak impossible, Pak. Kalau sedangkan gratis je urang ndak muah bapasin, apo lagi? Agak impossible baberita tu nah. Tapi cubo pikia-pikia je lah, Pak. Tapi kecek ambo basuntik je lah, ndak kaba, ya. Suntik siniang je mah. Kecek ka dokter Jun, jan dalam nater. Allah, Allah. Kita kembali ke permasalahan kita. Yang pertama sekali, kita kaji syafaat. "Man a'zama maulidi kuntu lahu syafaati yaumal qiyamah." Baso kito Guguak, eh, barang siapo nan mambesarkan, barang siapo nan gadang hatinyo, sanang atie, bahagia e, urang madoan muluik di musajik Monyok. Tonyok. Ah, maaf, maaf, eh, pas bana lai. Bodoh kadi nyabuik tu. Kalau tu, aku baru pindah. Boleh apa? Tonyok. Ah. Lepas kan? Urang ka mauluik di Tonyok tu, di musajik Tonyok, tadanga dek awak, pek kaba awak, sanang hati awak. Itu bukti anda cinta Rasulullah. Pi urang muluik awak rusuah. Apolagi muluik barikia awak. Jua lamang ka dibuek, jua jamba, jua sadakah. Mancanter orgen 4 juta ado pitih tu mah. Ganjia lo, pai bagalek ko mabisen ado pitih. Pi muluik Nabi urang di Tonyok nyo rusuah. Ini bukti urang jauah Bukti urang ndak cinta. Geser ka muko dek, urang banyak. Geser muko dek, kan? Uli, uli. Geser muko dek. Geser muko, geser muko. Dalam. Urang banyak di lua tu. Masuak dalam ni. Ka balakang lagi. Manga ka balakang, ka balakang. Ajo bah kaki sakik. Ka muko ni. Sakik. Sakik kaki. Lawa, lawa. Namo dia lah, nama ada baru. Dah sagan dengan unju aja lawa. Unju lah. Banyak di lua malimpah urang. Lah liek dunsanak. Jadi, dengan tibonyo acara mauluik, dengan tibonyo manyonsong, dengan tibonyo mangkadurian, dengan tibonyo maanta hari ini, pareso hati awak, lai sanang ati awak urang mauluik ditanyo Allah. Udah lah niang ko je, baa ko je. Oi, urang mauluik lai sanang ati. Awak lo diagiah. Lah, bingung kato lah. Ah, kalau iyo sanang hati wak, dengan sanang hati inilah a'zama tu, membesarkan, memuliakan Rasulullah. Urang lah ribuik kini, Bapak Ibu di luar sana, mauluik Nabi haram, mauluik bid'ah, badikia sasek, manujuah hari haram, mampek puluah bid'ah, aja. Hati-hati dunsanak, kalau kito ndak bergerak, adiak-adiak di pondok pesantren, kalau masuakan awak ka surau lah, anak-anak ketek akan dialiah dek urang nanti lai. Siap-siap nanti ndak didoa urang mati, Bapak Ibu. Kini labai lah kurang. Imam Katik mati, payah mancari ni, Bapak Ibu. Wali ko mati, bisuak tu mati langsuang. Langsuang. Iyo. Camai, iyo bana. Tapi labai mati, cubo cari ganti kini ko. Dah, dah, dah. Itu mangko ambo mangecek kapado jamaah di mano-mano. Kalau ado wak ka baminantu, niaik, ya Allah, kok bagana anak ambo jo minantu ko nanti, ah, ambo masuakan ka pondok pesantren. Lun manganduang lai ka dipalakian anak baru, lah diniaik tu. Mantun bana namo bapak ibu. Ko indak lah lahia anak, ah, ciek di SMA, ciek di SMK, ciek di anu, la ilaha illallah. Mati induak e lah, nyo cicibia bawah tunggua deh. Nah, pandai mangaji. Kadang-kadang dialia tu kan. Ah, tu, ndak ka sampai ge doa tu dah. Ndak ka sampai ge tujuah hari tu dah. Ndak ka sampai sadakah dah. Dek anak wak ndak ado ngaji, dek anak wak ndak ado ilmu tentang itu, iyo lo kecek. Sampai-sampai ndak ditalian induak e lai, ndak didoaan induak e lai, ndak manujuah hari lai, bahkan ditagah e urang manujuah hari lai. Paja diantak setan. Bangih ka ambo tu. Ambo ndak manuduah lah. Sudah ko, yo, sudah ko. Kan iko nan setia manyalai untuang manyudahi. Kan nampak lagi di surau. Labai imam, imam siak nak baganam je lah payah ini. Imam, katik, labai, bila, aceh lai, garin, nyo anam tak salah mah. Ubiah ceh. Nan anam tu lah payah di kampuang tu. Jan sampai terjadi di kota-kota, Bu, tiok minggu mangkek katik. Minggu kini katik e si Ondon. Minggu katibo katik e sia lai? Si Bolan. Tiok minggu je mangkek katik. Labai takah lo, tiok minggu lo labai. Bila takah lo, kadang awak kan indak batanam. Ado persiapan dini kito dunsanak yang hadir. Kalau lah ka baminantu tu, apolagi lah manganduang. Sagalo urang matah-matah nan lai basuami, kalau manganduang atau manganduang, pasang niaik babaliak Muhammad Arif di siko ko. Ya Allah, kalau gadang kanduang ambo ko, ya Allah, jadi anak, putiak jadi buah, ambo masuakkan ka pondok pesantren. Niaik jak mulo manganduang atau jak mulo ka balaki. Nah, muah doh Bapak Ibu, kalau takah ko gawat kito dunsanak yang hadir. Caliaklah payah kini ulama. Sia nan mangaji pondok pesantren tu, urang lua. Pesantren banyak di kampuang Bapak Ibu. Siko Nurul Yakin ado, di Pakandangan banyak, iko di Buya Jalan sambuah. Kenapo urang lua nan mangaji? Awak ndak mangaji doh tangko. Tando a tu, tando awak kurang cinta ka Rasul Habib Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kini urang, maaf Bapak Ibu, urang bapacu manyanang anak ka nan maha. Maha, sinan pesantren ni maha, 4 juta sabulan. Tibo di rumah, Pak, nampak awak badikia dek, ah, kecek, ayah bid'ah. Ayah sasek. 4 juta masalah semester sabulan mangko, tapi tibo di rumah, dibayar awak badikia dek kecek ni sasek. Ha, kecek e, Nabi ado mambuek tu. Nah, kalau Nabi mambuek diang, waden mambuek mah. Nabi mambuek dikit. Nan badikir tu ndak Nabi. Nan dikir tu asal kato e ndak dikir, dikir tu bahaso Piaman awak tu, dunsanak. Nan arti nan bahaso asli zikir. Arti zikir, mangingek atau manyabuik. Jadi dengan berzikir, takana dek Rasulullah, "Assalamualaika ya Zainul Anbiya'i." Dengan mambaco "Assalamualaika", tampak dek awak, takana dek awak kemuliaan, kehebatan, keistimewaan Rasulul Habib Mustafa Muhammad. Dengan mulianyo Rasulullah, dengan salamnyo awak ka Rasulullah, baru awak tiru Rasulullah. Tapi kalau awak ndak tercengang, awak ndak salut, awak ndak pengen kanyo doh, baa maniru, apolagi ndak tantu dek awak Nabi tu lah. Ndak tantu sipaik e, ndak tantu lo induak e. Sia induak Nabi ni takana dek awak lai. Sia Sodah sia. Sodah sumbarang. Anduang sumbarang takuik dulu. Oke, kau galak lu ya. Apa masalah? Mana kegalak Sodah tu? Iyo. Ah, tantu, ketek baru bae bukan satu SD. Lah diajakan. 12 Rabiul Awal tu dilaguan. Supayo tantu di urang, sia induak Nabi, sia ayah Nabi, sia paman Nabi, siapo manyusukan Nabi. Karano tujuan tu mako jak ketek lah ditanamkan Rasulullah ka hatinyo, supayo nyo bisa mentauladani-Nyo. Kini dikecekan di urang, maulid Nabi tu bid'ah, haram je. Mari kito baganti maulid Nabi. Baganti maulid Nabi ko lah. Kalau urang nan gak sampilik kari, ayo mujua eh. Iyo tu, ya, encak tu maulid Nabi, ah, biar pitih kan, ya, buat lama mengerti tu. Oh, badikir tu kan, ya. Ndak tahu eh dah, Bapak Ibu, dengan maulid badikir tu, Bapak Ibu, kemuliaannyo sangat hebat. Ndak picayo, cubolah uji. Kalau badikir, Bapak Ibu, dapek pitih 20 juta. Kalau model ko je, Pak, ambo targetkan paling banyak beko 4 atau 5 juta lah masuak urang tahu tu. Paling banyak tu. Tapi kalau badikir awak, Bapak Ibu, ndak ka kurang 20 juta dapek pitih dah, Pak. Tu kiramaiknyo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Urang cameh, awak badikir bara banyak biaya tu. Urang bilo berhitung dengan sesuatu, Bapak Ibu, nyo ndak ka mandapekkan hasil yang baik. Awak ka mambuek sate, dibikin wak, bara lo bawang e tu. Sate dibuek jo, tapi bawang ndak ado. Bara lo lado e tu. Sate dibuek jo, tapi lado e kurang. Ndak ancak hasilnyo tu angko. Jadi yang bagus hasilnya apa? Orang yang setia, orang yang siap berkorban untuk menghasilkan yang bagus. Korban, pengorbanan untuk penghasilan yang lebih bagus. Tanpa pengorbanan, ndak ada hasil. Udah lo paja lo. Dibawa nak gadih waraun, anda ado dibalian e, cialah. Masiak paja. Itulah aia putiah aja. Ya, lebih dulu deh. Tadi itu bagapo lo? Ndak ado pengorbanan. Oh, cinta aja pada masalah tu. Oh, demi batu, demi langit, demi bulan. Cinta kita berdua saja ya. Apa jadi di situ? Iya, Bang. Atau kuat. Alah, lapa buek paja. Kalau ko manggai, salah bulek dari balian ni cialah. Oh, misuak, kayak gitu, "Halo, Dinda, raun baliak ndak bisa dah, Bang, pokoknya sikit." Pengorbanan ndak ada. Mana bisa? Iko tahu ka dunsanak, dengan Rasulullah, kito ingin salamaik di dunia, ingin salamaik sampai. Cubo gak, Bu, ka Jakarta je, ambo biso Jakarta, Bu. Ka Jakarta jo, Bapak Ibu, bayia ka Jakarta je, 900 ribu. Tambah ciek lai, Bapak Ibu, yaitunyo antigen 80 ribu. 980 ribu, salamaik dari siko baru ka Jakarta. Ko salamaik jak di dunia sampai akhirat. Bara kiro-kiro kito bayar Bapak Ibu? Ndak bayar ambo makasuik tu lah. Jan salah paham lah tu. Bara kiro-kiro pengorbanan kito, Pak, dari dunia kito dijamin oleh Rasulullah, sampai ka akhirat kito salamaik, dunsanak. Kiro-kiro bara kito keluarkan harta, bara kito keluarkan tenaga dan pemikiran awak. Jan main-main agamo, jan sambia-sambia bae, Bang. Ado lo kawan ngini, ado bayar, ado indak. Ado puaso, ado indak. Bana sumbayang jo, alun madok je pangana awak ni. Ma panganang sabananyo. Takah tu tanyo awak lai. Sumbayang dak doh. Wah, apo lo dek ko ibu ni. Ida dia adu-adu lah tu. Kalau badan mungkin kalau mak kau bawa. Oh, nama adu-adu ya. Nyo sanang ati, nyo tadi cameh ko, cek nak tibo mah. Ado telepon lah ampek kali, telepon nak angkek-angkek, dah tahu. Nyo ambo sadang sumbayang, bagai tu ndak bisa mambangkek. Kadang urang cameh, eh. Angkek, buli ka tibo, budak tu diangkek, eh. Tu kini sanang ati, lai tibo jo pakiah kiro mah. Nah, mari Bapak Ibu saudara yang menghormati. Jadi, dengan adonyo kito Maulid Nabi, pertama sekali, apa yang kita harapkan? Syafaat. Nah, dikatokan syafaat itu apa? Kaji lai. Cubo uji lo, batanyo lo sanak lo. Sanak ambo sadonyo nan hadir kini, lai ajan wak syafaat Nabi? Saparuah ndak cukuik. Bako ragu je awak. Mungkin ka timbul wirik siko ndak. Sakali bara wirik siko ko? Sakali saminggu. Bako ndak ajan je awak syafaat dah. Tigo urang manyawa je. Sabiah ndak nganggo je. Lai ajan awak syafaat Nabi? Nan dikatokan syafaat ko iyo ajan awak, lai tantu dek awak syafaat tu? Apo? Tu kan. Yalah, yo tu ancak, den ndak tantu sampai. Yang dikatakan dengan syafaat ialah sentiang nan ka mambilai, lamah nan ka manawa, anyuik nan ka manyonsong, ilang nan ka mancari. Surang urang tu nyebut ndak bisa. Sajak di Nabi Adam sampai ka Nabi Muhammad, 120.020 urang dan 24 urang nabi, 113 rasul, dan 25 nan wajib kito imani dan kito toladani. Nan sabanyak tu nabi, sabanyak tu rasul, yang bisa manolong umaik e hanyo satu orang rasul saja. Nabi Adam baa angko ndak bisa doh, Mak. Nabi Ibrahim baa angko, konon kabarnyo tahan panggang. Nabi Ibrahim tu tahan panggang, Mak. Amak tahan panggang. Yo bana lah. Cubo. Oh, iyo, tahan. Iyo, Pak, sorang aja di bawah-bawah ko. Dua deh, ko. Eh? Dua deh. Pudua deh, itu lo kok tahan, eh. Kalau ndak tahan, mah, pudua deh tadi. Oh, Bang Ali, pudua sekali. Ibrahim alaihissalam tahan bakar. Ndak bisa mamberi syafaat. Nabi Ayub, Nabi Ibrahim, Nabi Musa, Nabi Isa, dan nabi lain-lainnyo tu di sana ndak bisa manolong umat. Nan bisa manolong umat hanyo satu sajo, Nabi kito, Nabi Besar Mustafa Muhammad. Nanti ditimbang. Ditimbang pahalo jo doso. Ditimbang partamo sakali urang Guguak ko dulu. Dinaiakan, siko urang Guguak ko kan Ungku Salam ko nah. Ungku Salam nan tingga di ma namo tu? Sungai Rumbai. Sungai Rambai, ya? Sungai Rambai. Sungai Rumbai, Sungai Rambai samo deh, Mak. Amak, mak kicuah lah, Pak. Sungai Rambai tu di Rumah Dalam deh, Mak. Sungai Rumbai tu lah batas Sumatera Barat dengan, oh, Bungo lah. Awak kicuah, ya. Ah, diimbau urang Guguak. Timbang pahalo. Pahalo! Ajo! Pudin. Kok ado namo yo Pudin juo, maaf yo, Pak. Naiak Pak jo Pudin pahalo, dapek pahalo dinyo saton. Eh, banyak pahalo Pudin, yo. Tu rajin muluik Nabi, eh. Ah, dah tu nak saton tu 1000 kilo tu. Naiak doso. Kiro doso 1000 ton satangah. Mano barek doso? Barek doso. Keputusan akhirat memutuskan, pabilo banyak doso pado pahalo, masuak narako. Lah ka masuak jo Pudin ka dalam narako. Urang jan galak juo. Awak kan mancontohan. Kaji ko kan mancontoh. Oh, ayat tu lain apo ni? Iyo, ndak. Awak ndak yakin awak. Asal kecoh ya, Bu, ya. Asal mangicuah-ngicuah jo. Ah, nah iya dah. Keputusan akhirat bilo banyak doso pado pahalo, masuak narako. Lah ka masuak ka narako, Udin tadi tibo Rasulullah. "Hei malaikat tukang timbang, ya ada apa?" "Kama babawa ai Pudin?" "Ka narako ya Muhammad." "Heh, heh. Bawa narako, ba? Doso e banyak pado pahalo ya Rasulullah." "Banyak doso, kan urang Guguak ko ndak?" "Iyo." "Kan urang Palu kan?" "Iyo." "Tunggu lo. Timbang lo," kato Nabi. "Den alun picayo, meleh," cek Rasulullah. Oh, Nabi lah pernah berkato, "Barang siapo nan sanang hatinyo, barang siapo nan mamuliakan Rasulullah dan mamuliakan hari kelahiranku, aku beri nanti sapa." Aku Pudin ko nyo sato ceramah, undangan ceramah. Waktu Muhammad Arif tibo kan nyo nan talalu-lalu suduik tu. Oh. Tu baa Muhammad? Timbang baliak. Timbang pahalo jo doso. Kiro iyo barek ka kida ko, ah. Ka doso. Dek Rasulullah bajanji ka magiah tolong, diambiak Nabi sorban ko mande. Dilatakan ka timbangan pahalo jo Pudin tadi. Nah, jo Pudin nan anu tu, tu dah aku tu. Ah, dinaiakan ka timbang. Ah, ya, jo malaikat caliak tu, ah. Kalau barek ka suok tu kaya, ah, ya, ah. Jadi, diangger dan ditolong, sapaik kurang ditukuak. Ah, lah barek. Ah, lah, turun surugo, surugo, surugo. Eh, suak jo sudah, Pudin ka surugo. Alah, alah, alah. Imbau ciek lai. Kaduo lai, padusi urang lai, Uni Roy. Mau ado Uni Roy sagalo? Ado, ado. Ah, maaf. Awak takuik urang ko lambek pulang ko ya. Ni ado tingga 10 minik ni, Pak. Imbang lah. Apek kaji ciek je, Pak, lah santiang. Pulang mulai Nabi, ado di awak sapaik Nabi. Apo dasar sapaik Nabi? Cinta Rasulullah. Man ahabba syai'an aksara zikruhu. Sia nan cinta ka Nabi, tandoe baco, acok nyo manyabuik namo Nabi, acok nyo basalawat ka Nabi Muhammad. Suak lo Ni Roy, timbang kiro Ni Roy ko pahalonyo lah sakala banyak nyo mbok jamba, basadakah, dapek pahalo dinyo 12 ton nyo banyak. Kiro e naiak doso e, kiro nyo pagunjiang. Padusi ko pagunjiang. Dapek doso dinyo 10 ton satangah on lo, masuak lo ka narako. Kiro e, Pak, disurvei kito sampai hari ini, kalau ambo tanyo, pasti wak jawab, ma nan banyak doso wak pado pahalo dunsanak? Yes, banyak doso. Siapapun kita, pasti mangaku kito banyak doso. Rumus e tuanku, satiok salah manjadi doso je, Pak. Tapi satiok ibadaik alun tantu bapahalo lai. Wak sumbayang tadi, lai tahu wak, lai bapahalo ka ati wak tu? Lai tahu awak bapahalo? Awak sadakah, lai tarimo dek Tuhan ka ati? Alun tahu awak lai. Sumbayang awak lai sah, alun tahu awak lai. Tapi kalau bagunjiang, pasti badoso, ndak ado maleset itu. Tapi satiok awak babuek badaik, lah pasti bapahalo, belum tentu, Bapak Ibu. Ibadaik ko banyak saraik, sumbayang rukunnyo 13, saraik limo. Cukuik naiak ka 18 tu, tuanku. Tingga ciek, ndak sah sumbayang. Wah, sadakah, banyak angko. Ado terbisik di ati awak, awak nan banyak sadakah. Abih pahalo sadakah awak. Tapi kalau babuek salah, asalkan salah, tetap badoso. Tapi asalkan beramal saleh, asalkan baibadah, belum tantu badoso. Kenapa? Belum tantu bapahalo. Kenapa? Karano pahalo ado standaritasnyo, mukhlisina lahuddin, ikhlas karano la ilaha illallah. Mambuek ikhlas ko je muncul urang biaso lah. Ikhlas ko ndak do maharok ciek alah juo. Awak baa ko sumbayang lah, om, yang kini nian. Eh, baa ndak sumbayang? Awak lah babaliak umrah we mah. Ndak sumbayang wak, ah, kecek urang kaliliang beko. Ndak ado dapek pahalo saniang lah, tu mah. Samiang, kalau bahaso niniak dulu, samiang je ndak ado pahalo. Iyo. Nyo lah pulang ka Makkah, di Makkah. Lah umrah 28 juta ongkohnyo, Pak. Ah, ndak dapek ka surau, ah, kecek urang kaliliang beko. Mako Tuhan tu kok bakalang, Tuhan tu maloyo kalang. Mako sumbayang dek karano baliak di Makkah, eh. Kau sombong ni sakali tu, Pak. Awak ko sajak pulang Makkah, ko nyo tingga bayang dah. Ha, lah tabuka lah, tapi mun nak banyak punya entah tu kero. Samo nyo nak sadang mangaji jo mano. Ko sadang mangaji, dah nantang lah soal. Berarti salamo ko mako sumbayang dek karano lah naiak haji, dek karano lah umrah. Ndak ado dek karano Allah, sakali Allah ado tahu. Kenapa? Dek wak lah pulang di Makkah, kapalo lah putiah, ndak sumbayang wak, ah, kecek urang beko. Alah lamo, tibo hari Jumaik lamo, ya. Allah. Cukuik manjawek jamba. Biaso-biaso je lah sana. Baiak di adok anu gambarnyo. Baiak di adok anu surga. Kok kalau di musajik, yo bana, tigo kali sunat. Yo lebo tai tu masuak. Ah. Malanguah tacegah. Tacegah mah mati sumbayang. Iya. Ama pagalak jo. Ko, ungku managahan urang sumbayang, ko ndak managahan. Bueklah kok panjang, kok pendek sumbayang awak, kok dareh baconyo, kok panjang ayaik, lamo sujuik. Bueklah, tapi pareso hatimu. Kenapa kamu solat? Wak sumbayang supayo nak masuak sarugo tu ko, tolak. Wak sumbayang karano dapek pahalo tu ko, gagal. Awak sumbayang supayo dikecek urang alah tuangku, alah labai, alah katek, ditolak. Bagaimana sumbayang karena Allah tu sebenarnya, tuangku? Sumbayang karena Allah tu tantu di awak la ilaha illa. Duduak kaji ne. Baru mangaji sia nan disambah. Sia nan dima tagak manyambah. Apo bana isi, duduak anjo guru kaji siko dah. Baru lasuah awak sumbayang. Pesan terkhusus tadi, cari guru, cari Tuhan. Wabtaghu ilaihi wasilata. Cari jalan kapado Allah itu. Kalau ndak dicari, ndak ka tantu Tuhan doh, dunsanak yang hadir. Ilia mudiak mancari pandan, pandan batamu indak baduri. Ilia mudiak mancari Tuhan, Tuhan batamu, ilanglah ujuik di diri. Tantu dek awak kaji ne ko, baru salamaik awak di dunia, salamaik sampai akhirat. Amin ya rabbal. Amin. Panjang stasiun di Pariaman, tarantang kawek ampek alai, buatan tukang dari Padang Panjang, ka kida jalan ka Muaro, sedang bakini kito hantikan. Lah pasti sajo banyak bana kaji sedang tabangkalai. Kok baumua kito samo panjang, taun ka tibo kito ulang, talantuang ka naiak dunsanak, tasingguang ka turun bapak jo mandeh, sajak di Miok sampai kalua jo di media, di mana saja anda berada. Ambo minta maaf lahir dan batin. Sabalum minta maaf, ambo lah mamaafkan kito sadonyo. Mari kito basamo, lai bakamaoh awak sadonyo, Pak. Mari bakamaoh awak sadonyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.